Kon yama bo bro? Ablef? Shandrey. Shandrey, dikon bo a disidí di bin e programa aki? Pa kambia bida, pasá. Kuminsá. Dikon bo bai saka Ivo? Ivo no tin nada pa mi. Mi nomber ta Yalker Antonia, ami ta un trainer coach den liderazgo. Mi ta yuda kompanianan pa mehorá nan productivity i profitability i bo sa mi ta yuda tambe pa ya e persona, organisashon yega na nan meta. Bo ta bayendo ku e exchange aki ku e loke ta e dropouts program? Nos a kuminsá, esei ta bon ku nos a ranka sali. Mi ta ripará ku tòg algun di nos tòg tabata tin algu. Ku ya, algun di nos a drop out via un drop out programa. Pero hey, you know, tin toch un grupo ku ta basta serio i nos ta bezig ku nan. Nos ta bezig ku nan i bo sa, nan ta siña, mi ta wak ku nan tin e hamber, nan ta follow up. Bo gusta bo pela si bo sa. Danki, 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 danki. Ken bo ke shout out? Lord Cachete. Lord Cachete in the house. Tin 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 participantenan ku ta sign up, bo sa mi ta papia ku nan, nan ta bisa no mi ta bai tei, mi ta serio, pero mi ta ripara ku nan no por komprometé. Bo sa, i mi ta kere ku nos tin basta ya retonan sosial, konan ku nos no ta gusta papia di dje. Bo sa, i e ora kona kona ta clash, you know, pero mi ta contento ku esun ku te awo, ku ya nan ya nan ta bayendo bon. Mi i non niun palabra malo di esun ku no tei, pasobra mi no sa nan situacion, you know, pero tin kona ku ta tranka nan i ya esei mi ta ripara, you know, dus esei ta e biggest challenge. Bo sa desde ku mi a letterlijk drop off e skol anto bo no ta siña nada, anto bo ta siña kosnan nobo tiki tiki no, dus awo ke bo ta Aunke ku mi ta traha, pero bo sa mas di e awe ku mi ta hañando, mi ta siñando mas kos awoki. Abo ta e OG den e grupo? Sè, sè, mi ta e chubato bieu den e grupo. Mi nomber ta Shamuk, mi konosi komo Muki. Muki, kiko a atrae bo na e programa aki? Wèl, bo sa, mi ta kere maya un etapa den mi bida ku bo sa, mi laga mi mes bai hopi atras. Bo bisa den sierto basta kuantu, awor aki ta kere ta moment pa bo sa, mi mi ta miho pa mi mes. Ya, tuma responsabilidat tur e pone bira mas serio, lokual mi ta hasi den mi moveshonnan. Ya. Kiko abo ke hasi? Bo a skucha bo ke hasi un business? Sí, mi ke hasi un business di traha t-shirt, anto pone mi mes un branding. Well, honestly, e kosnan nobo ku mi ta haya e parti liderazgo, leadership, kon bo por traha ora bo ta hasi sierto trabounan, kon bo por bo por saka mas di dje. Soubiso via nos Facebook. Ja, Stichting Ja Ik Aruba of manda un email ja, arubaleadership@gmail.com bo por contact mi tambe riba 744 0625. Pero eigenlijk kiko mi ta ripara, kiko mi ke bisa ta, hey, si bo ke echt participa y bo echt bo ke siña kon pa mehora cierto kona, kon pa mehora bo mes, kon bo por haya un trabou, kon por lidera bo mes pa yega na bo metanan, e ta cuminsa cu bo mes caba. To make a decision, kiko ègt bo kier. E no ta pa motibu ku bo ta bisa, ey, mi ke partisipá, laga mi djis partisipá. No, it is a commitment. Bo sa, i mi ta ripará eigenlijk ku tin di nos ku, ya, ta haya, mi ta kere anto ku nan ta haya difísil pasobra si un ta bisa, ey, mi ke partisipá, pero despues mi no ta wak bo mas. I, ya, unda nos, unda nos ta bayendo, you know. Pero kon a por pasa, pero mi ta bisa si, ey, si bo ègt bo ke siña kon pa liderá bo mes, kon pa guia bo mes, I bo ka siña tambe kon bo tin éksito na pidi trabou, hey, this is the program.